Selâm aleyküm, qıymetli qatılımcılar, konferentsiya azaları. Bugün de Miste Hotto Prikkeniñ ricasınen beraber bizler memnüniyetnen bu konferentsiyada iştirak etemiz ve kene de Miste Hotto Prikkeniñ yardımınen yapqan çalışmalarım aqqında bir qaç daqqa laqırdı etecek olam. Bizler bu Avropadaki arhivlerni qararnen yirmi yıl evel başladıq oğraşmağa bu arhivlernen. Birinci men Şvetsiyağa, Stokgolmge barıp, andaki arhivge kirdim. Soñra Germaniyadaki kütüphanede çoq künler keçirdim ve soñra Avstriya arhivinde çalıştım ve İtaliya arhivini internetnen beraber taqip ettim, o materiallarnı cümleştirip, beraberleştirip, soñunda mına böyle bir kitapçıq çıqarğan edim. Avropa arhivlerinde qırımtatarca mevzuat adlı çalışma yaptım. Onıñ bazı meraqlı yerlerini añlatmaq isteyim. Şvetsiyada olğanda, Stokgolm arhivinde Qırımdan İsveç qırallarına könderilgen mektüplerini baqıp çıqtım. 214 mektüp originalları, yani böyle rulon şeklinde mektüpler, olarnıñ güzel saqlanmasına ayrıca men emiyet berdim ve olarnıñ bugünde zarf deymiz, o zamanda o zarf degil de böyle kise şeklinde bir işlengen, qadifeden işlengen böyle bir torbaçıqlar. O yerde olar rulonnen saqlana edi, amma soñra rulonlarnı açqanlar ve olarğa qutuğa köre rulonlarını caydırğanlar, şay etip saqlana. Bu 214 mektüp içinde meraqlı eki fakt aytayım, soñ da devam eterim. Bir qaç yerde men rast ketirdim, Qırım hanlarından kelgen mektüpler bir rulon içinde yedi-sekiz yazınen, yedi-sekiz türlü yazınen, yani bir adamnıñ eli degil, körünip tura. Aqılıma keldi, neçün böyle şekilde mektüpler yazıla edi 1600, 1600 seneleri. Soñra añladım ki, bu han azretleri İsveç qırallarınen yazışqanda, olarnıñ yazışmaları, añlaşmaları er kesge belli olmasın dep, Ayrı-ayrı kâtiplerge yazdırğan, yani kâtip eger de bir casus olsa, o kâtip bu añlaşmanıñ tek bir ucunı bilecek, çünki yedi kâtip yazsa, yedige bölgenler fikirni, yedi parçağa, onıñ içün, yani havfsızlıq sebebinen yapılğan şeyler, çünki anda Bu mektüplerde harbiy añlaşmalar, Qırım Hanlığınıñ ve İsveç qırallarınıñ harbiy añlaşmaları. Ne qadar asker berecek Qırım hanı, o, ve qaysı qabilelerden, meselâ, şirinlerden, barınlardan, arğınlardan, kimlerden, Qırımnıñ qabilelerinden, Ve er bir qabileniñ askerleri başqa fiyatta, yani eñ paalı şirinler qabilesi bere, olarıñ ekipirovkaları, yani mizraqları, hancerleri, Silâhları güzel ve atları güzel olğanı içün, em de olar eki-üç kün içinde 22 biñ asker toplaya bilgenleri içün, bu yani acelelikni da köz ögüne ketirip, olarnıñ askerleri paalıca. Arğınlarıñki, barınlarıñki az buçuq, azca-azca şay etip ketti. Bu bir. Ekinci pek meraqlı mesele, kene de, kene de gizlilik içün, o mektüplerniñ episi degil, bazılarında, eñ, eñ böyle, belkim, gizlilik içün yapılğan mektüplerde ekslibris qoyulğan, yani hannıñ mühürü. Mına çonati parmaqnıñ yarısı qadar, çonati parmaqnıñ tırnağınıñ yarısı qadar köleminde ekslibris, yani onı bugün de lupanen baqmaq kerek bu mühürni. Men bir keretin aqılıma kele, bu mühür ne içün böyle ufaq, bek ince yapılğan, inenen yapılğan? Çünki o mühür, kene de o mektüp, eger de bunı qolğa tüşse, o mektüpniñ yerine sahte bir mektüp, aldavuç bir mektüp yazıp da mühür qoyacaq olsalar, ekslibris qoyacaq olsalar, bu ekslibrisni tekrarlamaq mümkün degil. O qadar küçlü bir ince yapılğan tehnologiyanen beraber, yani problema çıqmasın, bizim añlaşmamızğa kimse qarışmasın diye böyle mühürler de qoyğanlar. Bu İsveç, İsveç arhivlerinde, Avstriya, Vena arhivinde bek meraqlı bir materiallar taptım. Olar da bağlı, kene Qırım hanlığınıñ bu Avstriya qırallığına yollağan delegatsiyaları, deputatsiyaları, olarnıñ qaç adam olğanı, nasıl bahşişler ketirgenleri, Soñra nasıl mektüpler ketirgenleri, qayda olarnı yerleştirdiler ve ne qadar masraflar ketti, olarnı on kün, on eki kün zarfında olarnı, demek, beslemek içün. Ve soñra bu deputatsiya qaytqan vaqıtte neler berdiler olarğa, qollarına bahşiş olaraq, nasıl mektüpler, böyle bir kantselâriya kitabında böyle bir meraqlı şeyler qayd etilgen. Bu yerde meni merağımı çekken bir şey ki, bu deputatsiyanıñ içinde bir qaç adamlar raat-raat latin tilinde laqırdı eteler. De ne güzel, o zamanda, yani qırımtatarca degil, latin tilinde laqırdı etip añlaşalar Avstriya qırallarınen beraber. Ve daa bir meraqlı şey, Avstriya qıralı şaşa bu deputatsiyanıñ başında, delegatsiyanıñ başında Qırım hanınıñ berberi, Qırım hanınıñ berberi, yani Bu berber nasıl ola delegatsiyanıñ başı, dep tüşüneler, soñra aqıllarına kele, ebet, han azretleri özüniñ tıraş etmesine qorqmağan adam, yani eñ inançlı adam olmaq kerek delegatsiyanıñ başında ve o berber, o parikmaher ola. Delegatsiyanıñ başı o, serbest latince laqırdı ete, bütün politikadan añlağan, siyasetten añlağan adam olaraq. Ve şay etip, Avstriya, soñra Germaniya, Berlindeki kütüphaneden Staatsbibliothek zu Berlin kütüphanesinde qaç vaqıtler çalışıp, bayağı çoq materiallar toplağan edim. Ve soñra internetnen beraber İtaliya arhivlerinde. Ve şay etip, mına aytqanım kibi, böyle bir kitapçıq çıqardım. Bugün de bu yönelişte, bu yönelişte, bu mevzuatta birinci kitap. İnşallah, bu kitap bu yönelişniñ daa da küçültmek içün, büyültmek içün, yollarını açmaq içün, belkim, bir esas olur, yardımcı olur. Diqqatıñız içün teşekkürler, sağ olun, inşallah daa körüşürmiz. Mister Hottop Ritege ayrıca, Rikkege ayrıca selâmlar.